Kei te hiahia ngā iwi o Tauranga Moana kia rangahau te mana ārai hauata moana me te Manatū Hauora i ngā whakapae a ngā whānau kei te moutere o Mōtītī e noho ana. Ko te mataku o ngā whānau kei mate rātou i te tāoke e kīia nei ko Corexit 9500. Koirā te ranu paitini kua ruia ki roto i te moana, ki runga hoki i te whenua, hei whakakore i te hinu i maringi mai rā i te waka o Rena. He ai ki ngā whānau kāore rātou i te kai mātaitai, huawhenua rānei kei pākia rātou e te mate. I te mea kei tēnā, oh, kei te pai. Kia haere tonu koutou ki te kai, ki te, ki te kaukau i te moana o ngā mea pērā, engari ki wētahi atu, e kāo, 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 kāre e tika kia haere atu ki te kai ngā kai moana o reira. Koirā te, te tino raru ki a tātou hoki, te rangirua o ngā whakaaro. o ngā, ngā tohunga e mōhio ana i wēnei mea. Nō reira, kua tau tētehi rāhui ki runga i ngā moana o Mōtītī, ā, kua puta hoki ngā whakatūpato mō ērā atu o ngā moana o te rohe.